Еліміздің бір топ өнер қайраткерлерден Нұрсұлтан Назарбаевтан президент сайлауына қатысуға өз кандидатурасын ұсынуын сұрап отыр. Белгілі актер Дулыға Ақмолда әлемдік деңгейдегі тұлғаға айналған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанды жаңа белестерге жетелейді деп сенеді. Егеменді елдің ерікті азаматы ретінде, осы елдің бір өнер азаматы ретінде алдағы болғалы жатқан 26 сәуірде өтетін президенттік сайлауға еліміздің бірлігі үшін үлкен қызмет атқарып жүрген қазіргі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы сайлауда өз кандидатурасын ұсынғанын қалар едім. Құрметті қазақстандықтар, осы сайлауда өздерінің сайлайтын кандидаттарын үлкен парасаттылықпен таңдайды ғой деген ойдамын.